Tú lívsins ljós, á leið teim lýs, so tunga hvør um allan stað skal trúarorðum játta glað, og syngja hátt við einglalag: Halleluja, halleluja. Harri, send út heilaga Anda tín og skapa tær tænarar, og endurnýggja kirkju tína dag um dag. Harra vár Gud, himmalski Faðir, tú, sum við heilaga Anda tínum upplýsir hjørtu teirra trúgvandi, gev okkum, at vit av Anda tínum mega verða vegleidd til allan sannleika, so at vit altíð kunnu gleða okkum við sælu troyst hansara, við Syni tínum, Jesusi Kristi, Harra várum, sum við tær livir og ræður í einleika heilaga Andans, ein sannur Gud, um aldur og ævir allar. Amen. Góða Anna. Tey heilagu orðini, sum eg á hesum vígsludegi tínum vil ráða tær til, serliga at leggja tær í geyma, standa skrivað í Ápostlasøguni 2:42. Og tey hildu fast saman um læru ápostlanna og samfelagið og breyðbrótingina og bønirnar. Hin kristna kirkjan stendur á haldgóðum lendi. Tað er eingin orsøk at stúra Guds vegna. Gud hevur altíð eina loysn, og hann finnur ein útveg. Honum tørvar ikki ráðgeving. Tað er nakað, ið er grundað um ævir. Tess vegna er løtan bjørt, sjálvt um eingin kennir dagin í morgin. Framtíðin er trygg, tí vit eiga innivist í húsi Guds. Sí, eg leggi í Sion ein aðalhyrnustein, útvaldan og dýrmætan, og tann, sum trýr á hann, skal als ikki verða til skammar. Kirkjan er væl grundað, og livandi steinar manna halgidómar. Talan er um ein heilagan prestaskap, ið er halgaður av honum, ið er reinur og sakleysur. Jesus er okkara høvuðsprestur, innsettur av Gudi og gjørdur fullkomin um ævir. Tað er hesin grundvøllur, Guds egna verk í Jesusi Kristi, ið er grundstøði kirkjunnar, í kirkjunnar trúgv og læru. Kirkjan er ikki mannaverk, og hennara innihald er grundfest í Gudi sjálvum. Trúgvin, sum húsast í hjørtum manna, er upprunaliga ikki í hjartanum. Trúgvin er Guds gerningur í heilagum anda. Trúgvin kemur úr tí ytra rúminum, úr Guds egnu tilveru, og tekur búgv í hjørtum várum. At vekja trúnna til lívs er andans gerningur. Tað er orðið og sakramentini, ið geva trúnni lív og innihald. Júst hesin veruleikin skapar frið í sál og sinni. So er tilveran bæði tímiliga og um ævir grundað í Guds hondum. Ævinleikin í hjørtum várum er grundfestur í Gudi sjálvum. Friðurin og gleðin koma uttanífrá og taka búgv okkara millum, har orðið um Kristus verður boðað í trúgv til trúar. At trúgva er Guds gerningur í heilagum anda og ikki menniskjans avgerð ella avrik. Tess vegna er trúarinnar gleði slitsterk. Ymiskt kann koma á vára leið, ið órógvar og nervar. Tað er ikki altíð so lætt at vera menniskja, og viðhvørt er gongið dimt og illgongt. Trúarinnar sanna gleði er ankrað í tí ytra rúminum, í Guds æviga bústaði í himmiríki. Kirkjan er eitt heilagt stað, halgað av honum, ið er heilagur. Tess vegna er samfelag teirra heilagu karmur um eina æviga gleði. Tað er ein friður djúpari enn hesin heimur skilir. Tað er ein ævinleiki, hvørs avmynd endurspeglast á jørðini og í samfelag teirra heilagu. Og tað er í hesum umhvørvi, orðini hjá ápostlunum geva afturljóð: Gleðið tykkum í Harranum altíð, eg sigi upp aftur, gleðið tykkum. Tey fyrstu kristnu hildu fast saman um fýra trúarsúlur. Hesar súlurnar eru sjálv kjarnin í lívi teirra kristnu. Tað gagnar hinum einstaka, at trúgvin verður bundin av og bundin í, bundin í tí, ið er Guds verk, innsett og stovnað av Jesusi. Tað ytra gagnar tí innara. Kirkjan stendur á fýra súlum, harav tríggjar liggja uttan fyri menniskja og eru ankraðar í Gudi sjálvum. Súlurnar eru læra ápostlanna, samfelagið og breyðbrótingin. Læra ápostlanna er til dømis lovsangur Pæturs, tá hann fagnar tí livandi Gudi fyri endurføðingina til livandi vónar. Endurføðingin er í dópinum. Hesir heilagu, frelsandi dropar av vatni og anda. Pætur nýtir myndina um Nóa og ørkina og sigur, at dópurin er frelsandi mótbílæti til Nóa ørk. Eins og ørkin bjargaði undan flóðini miklu, á sama hátt frelsir dópurin og reinskar burtur syndasøk vára. Lovaður veri Gud og Faðir várs Harra Jesu Krist, sum eftir miklu miskunn síni hevur endurføtt okkum til livandi vónar fyri uppreisn Jesu Krist frá deyðum. Svá ljóðar hina heilagu løtu við skírn og doypifunt. Hetta er innihaldið í læru ápostlanna, at vit eru endurfødd við baði endurføðingar og endurnýggjanar í heilagum anda, og tá vit verða borin um evstu sýn, ljóða hesi orðini við opna grøv, tá vit við krossins merki verða signað til heimferðar, uppreisn likamsins og ævigt lív. Samfelagið er kirkjuliðið, tað staðbundna og tað heimsumfatandi. Kirkjuliðið á hesum staði er tað umhvørvi, har vit fáa náðir at ganga út og ganga inn og finna føði. Vit eru livandi steinar í halgidómi Guds, eitt brøðralag og ein systurskipan. Tað heilaga samfelagið er ein skipað eind. Mynd ápostlanna er væl kend, at Kristus er likamið, og vit, hvør í sínum lagi, eru limir á likami Krists. Og í sínum margfaldni trínur kirkjan fram í síni eind. Ein ger henda gerningin og verður kallaður til hesa tænastuna. Ein annar virkar á øðrum øki, samsvarandi tí náðigávu, sum Gud gevur. Men tit eru allir, ella tit eru likam Krists og limir ein og hvør fyri seg. Tað er eisini í kirkjuliðnum, at vit fáa okkara kall og tænastu. Nøkur verða sett sum apostlar, profetar og lærarar, onnur útinna kraftargerðir og tala í tungum, onkur fær náðir at grøða og hjálpa. So stórt margfeldi í skipaðari eind og einleika. Hin triðja súlan er samfelagið um borðið. Hin heilaga kvøldmáltíðin, har breyðið verður brotið. At koma til altars er trúarinnar føði, og tað er her hin í dópinum endurføddi fær lívsins breyð og mettu. Altarborðið er matskjáttan, tað er stimbrandi føði fyri sálina.